Väajen Sindach haud wie daut ieeschte Poat von de Wäa es Jesus Drama aufjespält en Läwenswota Kjoakj. Un soo, dit es een Drama, wua wie no Jesus sien gaunzet Läwen kjikjen doonen en dree veschiedne Sindelen. Un soo, eene Froag fa die, wan du dit Drama hast jeseenen, waut wia dien baste Poat von dit Drama aunkjikjen? Schriew ons veleicht unja dit Video, schriew ons een Comment un saj ons, waut dien baste Poat wia. Veleicht wia dien baste Poat to seenen, woo Jesus met de Menschen toop wia un hee deed prädjen un Jeschichten vetalen un äare Leew bewiesen. Ooda veleicht wia dien baste Poat to seenen, woo Jesus een blinja Maun heelen deed, daut hee wada kunn seenen. Ooda veleicht jlikjst du, woo Jesus de Menschen ut dän Tempel rutdriewen deed, wan dee proowden äa Jeschaft onoprechtich to driewen doa en dän Tempel bennen. Ooda veleicht wia dien baste Poat to seenen, woo Jesus Lazarus vom Doot oppwakjen deed un dän sien Frint kjeem trigj no Läwen. Ooda veleicht jlikjst du bloos to seenen, woo Jesus een Vehältnis haud met dän siene Jinja un woo hee Leew bewiesen deed to jieda Mensch, waut hee trafen deed. Ooda wan du best aus ekj sie, dan wia dien baste Poat de Vetal, waut Jesus un Nikodemus hauden. Nikodemus, daut es een Farisäa, eene Persoon, waut Räajlen nofoljen deed un de Schreft jestudieet haft fa dän sien gaunzet Läwen. Un haft aul dise Räajlen jelieet to aundre Menschen un uk to sikj selfst. Un nu es Nikodemus hia met Jesus un Nikodemus sajcht: "Hey, ekj well daut Himmelrikj seenen." Un Jesus sajcht: "Du kaust uk, oba toom daut Himmelrikj seenen, motst du wada jebuaren woaren em Jeist." Un wie seenen Vetal, dee jeit met soo han un trigj. Un Jesus sajcht: "Radunk, dee kjemt nich von waut du deist, dee kjemt von waut du jleewen deist." Un soo hia es eene Persoon, waut de Läwenstiet haft Räajlen nojefolcht, de Dinja, waut hee deed, daut hee wudd en daut Himmelrikj nenbrinjen. Un Jesus sajcht hia, daut haft nich to doonen met waut du deist, daut haft to doonen met waut du jleewen deist. Un aus du aun mie jleewen deist ooda nich. Un soo foaken seen wie dise Jeschicht veleicht mank ons Dietsche, wua wie sajen doonen daut, hey, ekj well em Himmelrikj nenkomen, wan ekj soone Kjleeda aunhab, soone Kjoakj foaren doo, soone Dinja doo un soone Dinja nich doo. Oba en Werkjlichkjeit, daut haft nuscht to sajen, aus du em Himmelrikj nenkomen deist ooda nich. Waut doa wichtich es, aus du Radunk kjrieen deist, aus du aun Jesus jleewen deist ooda nich. Waut du deist, haft nich met diene Radunk to doonen. Un soo ekj well die Moot toospräakjen, wan du noch nich Jesus kjanen deist, du hast Jesus noch nich aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt. Vondoag krakjt es noch nich Jeläajenheit. Bäd rut no am un nemm am aun en dien Hoat un froag am, om diene Sinden gaunz vejäwen. Un dan hast du eewjet Läwen, wan du dit Jebäd jebät hast un du nemst Jesus aun. Wan daut haft nich to doonen met waut wie doonen, daut haft to doonen met waut wie jleewen doonen. Un soo ekj well die Moot toospräakjen met daut. Wan du dit Video jejlikjt hast, dan well ekj like opp Facebook oppdrekjen, subscribe opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje. Un kom trigj nu Dezamba dän 12. fa de tweede Poat von een Wäa es Jesus Drama bie Läwenswota Kjoakj.